Ya, selamat kitai betemu baru ke sekali tu. Kitai agi nampung sera Telajan Nempap Bukit tu tang uhh nyau enda lama da agi pelaba ku dah laban Telajan tu nyau udah bulih indu ke digiga iya dasuh antu dambi iya ke bini. Nya alai sida iya nyau mulai kediri tang taja pia tadi ari pejalai sida ke mulai kediri nya iya deka mansa siti menua iya ke dasuh apai iya ambi iya ditaban ke panggau. Nya alai kitai udah ninga ka Telajan tu mai bini iya tadi angkat ari menua entua iya iya nya aya Rengayong. Nya alai udah lepas nya tadi baru sida iya angkat begadai-gadai lalu meling nengeri nya lapan kali besundang. Pengudah nya ga nya baru sida iya tadi lalu ngunyam ke langit dalam baka gam batu galang. Baru nuju ke langit biru baka bichu rumah sembiang. Dinga kenu tujah lang bejambai kai main-main rengung iya daun ne lima limbi ke terebai nya tadi. Nedinga ari sungai kerapa pisit lang ngabung. Singa ngentuchung dedinga ari kebung gam langit. Jalai Telajan Pulai tu enda nengah jalai mansang laban iya nya deka meda nengeri orang bukai. Lalu dituju ke iya nya tadi ngagai langit mansau baka kayu kain kesuma. Langit mirah baka darah mansau jera. Terebai meh sida iya tadi. Ke baruh ke baruh kin ke nyau sebulan nandan da langit nyau setaun nampun da bukit sida iya terebai. Nyau ke lama lama mayuh mega menua da pansa sekumbang ke terebai nya tadi. Sida iya lalu ninjau kuta mabong ke nujung tujuh. Nya orang mangkang. Batang Panggau Langit. Peda kenu kuta nengeri nya, Kuta Batu, lapan serak lalu atas nengeri nya tadi diserambungka enggau pukat langit endang nadai jalai tama kin. Sida iya lalu angkat ngenduh kediri ba tisi kuta nganti hari ke malam. Hari pan nyau jauh malam nya tadi udah nya sida iya lalu terebai, terebai baru ga nya tadi daun lima limbi telajan nya lalu semiup sekali lalu datai di puchok kuta. Datai dia lalu dibantai ke iya guntin kempat menua. Lalu kempat iya pukat langit nya tadi. Udah teberumpang meh bala nya tadi jala pukat langit nya tadi sida iya lalu tama ke dalam kuta kin. Peda ku nengeri orang nya pooh nyampau pengerami-rami. Menua udu pengeraja. Sida iya lalu ninga munyi orang ke besanggai meh nya, bedungai meh nya, main bejugin betawak, begendang meh nya, begong bengkerumung meh orang nya tadi, bebendai benyarai meh, belula meh nya tebah orang tadi. Nyau begita meh nya, belagu menyanyi meh nya, bepencha ngajat meh. Tabuh orang nyedia tadi. Semua utai dia endang tak nampak magang-magang kediri. Nebah kediri, mangkung kediri magang-magang. Ukai orang ke nebah utai nya tang meta bemain kediri utai nya tadi. Nya mah penyelai iya menua nya. Apu amat manah meh kayu tu ku ati Telajan bejaku. Enda ngutuk sida ka ku Menteri Manggau madah ka aku kayu tu suba. Ku iya berunding. Au tekala nya tadi iya lalu ngusuk daun lima limbi lalu bebali nyadi telu manuk. Udah nya iya perlu ngajih kediri empu nyadi indu kesa. Bala bini iya digusuk iya lalu bebali uhh mesai lekan sabi. Sida nya lalu digenggam iya lalu dipanggum iya ba nyawa iya. Dia iya lalu muai diri ari atas kuta nya tadi lalu terengkah di puchuk kayu bangkit batang purang kunyit. Iya lalu nurun ke baruh ke ari batang kayu nya tadi semalam malam-malam nya iya nurun. Datai iya di pun peda kenu bala jaga enda nemu agi pemayuh jaga tu tadi. Nyaga batang purang kunyit nya. Nyau penuh. Menua nya dia ngelingi batang purang kunyit nya tadi alai jejaga diau dia. Bala jaga sigi enda beratika mensia bisi datai nuntung ba pun kayu purang nya tadi laban sida iya nadai nyadang sekali ne laban penatai telajan tu ukai tak bejalai ke iya. Iya nya tadi terjun ari atas udah bebali nyadi indu utai. Au datai telajan dia lalu ngentak ke diri. Peda lalu ba bebali nyadi telajan baru neh. Lalu dichabut iya kayu nya tadi lalu dikusuk iya simpan dalam temilah. Dinya iya perlu nyau naban ke nya tadi. Mengkechit kenu iya nengah jematan angin begau meh bala orang dia tadi. Angkat da datai dikunchi ari singkum rapit nadai meranggang peti kulit enda telenga mali tetukang iya nya bini Mabong Langit. Iya lalu ngerak laki iya Mabong Panggau Langit. Dani dani nuan ambai wai tuju bangkai laki tuju ati kayu bangkit kitai. Udah ditaban ke orang Panggau Baruh, orang menua bukai sigi nadai berani sida iya naban ke nya ngelaban kitai ditu. Deh mabung wai, ku dara kunchi langit ngerak laki iya nya tadi enggau sabak-sabak madah ke batang orang kunyit sida iya udah ditaban ke Telajan tu tadi. Lalu angkat mega mabung langit nya tadi dia iya telu isin ke iya aah pia ku iya ngaga diri endar ga sida panggau baruh tu kau. Dini sida nya bangat kelambung ke rita aku pia ku iya bechakap. Lalu ditempap iya tadi sumpit kilat menua peda telu nyadi daun lima limbi. Iya lalu nyau kenu terebai nitih ke telajan tadi. Enda lama udah nya peda telajan nyau ka ulih nitih ke iya. Udah nya baru telajan ensepi diri udah ditangkap mabung langit. Apu amat pama orang lelaki tu pia ku ati telayan ga nyepi mabung langit tu nyulih ngagai iya. Nya seduai apan lalu belaban udah nya tadi tak bepantap sama enggai telih betumbuk sama enda ulih. Anyau ke lama-lama seduai iya ke udah belaban lalu sangkai mabung langit lalu ngelengka ke duku. Sangkuh enggau terabai lalu nangkap telajan ke nuya udah nya tadi nih. Lalu dipeling ke iya nengah tisi langit. Dipasuk ke iya ba injin langit lalu rusak ga. Injin nya tadi. Enda ga Telajan tu pedis. Udah nya baru Telajan malas. Lalu dempas ke iya mabong langit da tadi seduai iya nyu uhh bendar amat seduai iya ka sama bela ka ngulih pangan diri dempas ke iya mabong langit ke tanah udah nya. Lalu rembus ka sebayan 18 serak ke baruh kin pansut baru ga mabong langit tu tadi. Lalu dirit iya nengah tisi langit biau kiba biau ke kanan enda ga lah agi ga idup. Udah nya mabung pen lalu mali diri nyadi nabau. Telajan pen lalu nyadi nabau ga seduai iya. Tenyum berekak meh seduai tadi dua iku nabau nya enda ga talah pangan diri seduai iya. Nyadi remaung sama nyadi remaung. Berekak enda ga talah pangan diri. Nyadi periuk api sama nyadi periuk api ga seduai iya. Meletup sama meletup enda ga talah tebunuh ke pangan diri tadi. Aaa udah nya baru Mabong Panggau lalu mantai ka tungkat penedat jarin pengikat kena masung uhh Telajan nya tadi. Peda gaya nya tadi alah ga laban nya. Udah nya baru mabung mantai ka uhh lunju mali lebu sangkuh mali salah. Detikam ke iya ke langit lalu terengkah di tengah tengah tanah enda ga kena Telajan semina tai nyelepak tapak kaki iya aja tadi. Detikam ke iya ke langit dinga kenu menua enda nemu agi udah nya tadi. Telajan tu ke nyau malas da ngena sumpit kilat menua nya ukai main munyi geru sangkuh nya tadi. Nurun ari langit nyin. Labuh meh sumpit nya tadi ke baruh ke lalu ngentak ke tapak kaki mabung ah. Bumbus tapak kaki iya sepiak kena entak ke sangkuh mali lebu nya tadi. Bedau ga mabung nya parai. Tang iya nya tadi nyau nadai agi daya ngelaban Telajan. Udah nya baru Telajan tu tadi lalu nyintak duku emperaja nyengkung chechandung limbai tau terebai nengah langit pedang panjang genchanang mantuk melit. Lalu deleka ke iya nya tadi duku nya peda tak nyelar baka kilat. Dinga kenu lalu ngemetar. Sekali aja iya ngemetar tadi lalu beramat uhh gamal duku nya tadi datai ari tisi langit nyin. Enda sempat peda kenu tak naka iya meh nya tadi duku nya datai ari tisi langit nyin au dia deh tudah mabung pan nyau rebah iya. Rebah kenu iya tubuh iya uhh luntang tiga digasak ke duku nya tadi. Duku nya pan lalu ditangkap Telajan lalu diselit ke iya ke sarung. Iya nya alai uhh bala mayuh nangka tu aku dulu ngenang nusi kita laya Telajan orang Panggau ke bebunuh enggau Mabung Langit tu laban Telajan tu nya nyau naban ke batang Purang Kunyit nya tadi. Nya alai kebuah Mabung Langit ke endang empu nya tadi sigi bebendar ka munuh iya tang menda ulih bunuh dih. Nya alai bekeni ku tu nya ulih dibai iya pulai ke Panggau ke enda batang Kurang Kunyit nya kini enda nemu kitai tang ari nya tadi aku mesan ngan kita meh. Au anang enda ninga ka tampung iya ba tusun ti ke 32 udah tu ok. Nya alai mupuk aku meri terima kasih ngagai kita. Ke udah ninga ke ensera mabung tu ke sekali tu. Au. Bye bye.